rahmatullahi wa barakatuhu. Toi yián uggwá zari cóhidi. Arkanor mazé ziba Ali Ahmod bái, Mondur Merullar Horutillar. Toi bafor nam óilde Muhammod Zolil. Toi areggwá Rahmatullah báiye formaici bái diyé. Sasaye bái futolla diyé. Toi Rahmatullah báiye formaici bái diyé de, sasaye, Rahmatullah de sasa. Toi ziba bái futo óibo de honnúa? Ali Ahmod bái. Ali Ahmod báiyottú fañsswá fua asé, fuain beci handar hotá. Toi Allar mala loi giyói, cóhid ói bóle hár fua loi sitte, cóhidore Allah jonnot dibo hoiyé. Toi nizor komolla bóli, nizor rotonolla bóli jong goijjé de bútottu moidanot. Toi añí yián de singer Cukkur bái, 01880349954, ibá añár lombor, tara nazar lale bái inde faiba. Tóile Rahmatullah ye hoódde, Rahmatullah báiye. Hó Allah, mor bái futore cóhidi jonnot dibi hoiyó. Ali Ahmod ado za bái fut, rotonolla jan di felaiyó, rotonolla jan di felaiyó. Ali Ahmod báiyottí aró fañsswá de fua. Ali Ahmod báiyottí asé aró fañsswá de fua. Mor baf hoçé de hoiyóre, fuzi ande re de tuam. Ali Uson, Ali Ahmod bái, Ali Ahmod bái de aró moidanot cóhid ói giyói. Allaye cóhidire kulasa jonnot dibo hoiyé. Allaye cóhidire kulasa jonnot dibo hoiyé. Rahmatullah bái, yora doja bái fut, ói accíl de Ali Ahmod bái. Mamu. Asé Ali Ahmod báiyore de zabibi. Numasor dua goribi. Asé Ali Ahmod báiyor de bibi. Numasor dua goribi. Óiyo de cóhidir bibi, hácoror marone zade faibi. Óiyo de cóhidir bibi, hácoror marone za faibi. Rahmatullah báiyore doror báifu, duniyattún cóhid ói giyé, komolla mehénnot de goijjé. Añára Ruáingar hókolla bóli moidanot goillíl goi siri. Añárar hókolla bóli zailloi siri. Moidan jongor maze báiye cóhid óiye. Fañs ottó nomaz de fori, fañs ottó nomaz de fori, ekka dua gorí. Ó Allah, ó Allah, jonnot dibi hoiyó, cóhidire Allaye kuli. Ó Allah, jonnot dibi hoiyó, ó Allah, tui kuli kuli. Ramotullah sasaye bái futolla, etara na diye feture. Faiba de singa cukkur, ofisalottú faiba, tara nai, odi bibi dibi. Ó báiyain, adoror sasaye diye formac bái futolla.